Aman d izizawen, tsiqsiqen am rkas, imummuten ɣeryan, wa qḍiɛen bu rayas, rbḥar amejjaḥ, idur-asen d amessas, ussan-nsen weḍan, tṛacca-nsen teqqar, d ibeḥriyen yeǧǧan, tura-sen di tefras, d ibeḥriyen yeǧǧan, tura-sen di tefras, ṛṛay-nsen iweḍḍar, muxas ruxa muxas, muxas ruxa muxas, muxas ruxa muxas, muxas ruxa muxas. Dermen deg wass-an, d uraji yetqessas, ass itemmitirim, ass yedwer d aseggas, ass yedwer d aseggas, ass yedwer d aseggas. Yekka ubeḥri yenhez, wa yeqḍeɛ bu rayas, di remwaji tcuqqa, war itbeddi ɛemmas, war itbeddi ɛemmas, war itbeddi ɛemmas, wa iqeṭṭeɛ bu rayas. Ira ufiɣ-d danita itraja. Ahlan Malak. Ahlan. Waxxa fi tekci. Ass-n ɣir ad tmulisteɣ cem. Uc mu ɣa-m bu rweqt ad teṭṭes. Maca qa twarit. Uḥreɣ trajiɣ u zemmaɣ ad ṣebḥeɣ kta. U rexbar ṣebḥan iqseḥ ad tejjed ṭṭes. Wa din bu lmuckil. Xir in ca Llah. Lla, d lxir. Baba yeqbel akid-k ad stage g uɣerrabu-inu. Iwa mliḥ. Ur nniɣ-am i t-sqenɛeɣ. Qa twarit baba yeqseḥ. Maca necc ruxeɣ ɣa-yi ccɣer u zemmaɣ. Muxas ɣa-m ccɣer? Yak cem i ira yettan ad tged stage, niɣ? Ih, ira, maci ruxa. Nqaru. Maca iɛedder. Mux xaf iḥseb baba rux? Ikka-d ci n ccɣer g ubrid waha. U zemmaɣ. Wi k-d ccɣer? Ak saɛden-nneɣ. Qa zriɣ ckum g rqahwa jmiɛ. Rux-nni, nɣan-nni d iqa ɣa-yi ccɣer. Necc ṭṭiqeɣ cem am uɣyur. D wenni d ccɣer i iraɣ aya kis. Raḥeɣ ɣas ḥuma kis siwreɣ x stage. Maca dommage, izwar-ak. Maca baba ixs akid iɣ ad ged stage, ǧǧ bu kid-s. Amck am netta. Wa mux dak nniɣ-am necc ɣa-yi ccɣer u zemmaɣ. Ṣafa, awa ḥanuga. Qqimeɣ 3 ayyam ixs ad ẓreɣ min ɣa sen-iniɣ i ibeḥriyen. Waxxa Malek. Daɣen netta i d gma xam d-nqam d ɣra. Uzyin iɛedda. Ɣabda Malek. Uzyin ur d-iticci. Waxxa. Tifawin xakum aytma ibeḥriyen, ssitimeɣ ad tirim kulci mliḥ. Amux i twarim akidi, wanitin d ij uparatu itakkab gi tɣarabut s wadday n waman. U aparatu-ya issufuɣ-d ci n ddebdabat zemmant ad ssigdent nnigrut. Mimmi? Mi zi d-nafer ɣasen ij n lḥasasiyat mɣa zi ddebdabat-a niɣ d ṣṣdaɛ-a i d-issufuɣ uparatu-ya. Waxxa ɣas ur n-hezzin ci n ḥajet. S uya aparatu-ya melmi d-issufuɣ ṣṣdaɛ-nni, itijj ad d-nafer ad ajfun, u ad aggden, u amux dakum nniɣ, ad ten-ijj ad awren. Ɛla ḥsab mi d-teqqaḍ, ur nzemma ci ad nessexdem aparatu-nni ḥetta nẓer nnigrut. Nican, mizi ur nzemma ad nazzer x ci n ḥajet ɛad ur teǧǧi. Iwa neccin neqqim lebda netɛessas x nnigrut? Ur ɣaneɣ bu ci n lḥel ɛad gi tsaɛet-a. Iwa d ca ur t-neggi. Mara neqqim neccin rebda ɣa nɛess, min ɣa negg s uparatu-ya? Rux-nni mara nẓra ci n ddnafer a t-nekket s uẓru, ha neccin nuzzer xsen. Ci n ijjen a xas yarx wawar-a? Ssiwareɣ daki mar d xa icem. Waxxa. Ɣa ij useqsi nneɣni. Ci n ijjen zzakum ad ayi-yini wac nzemma a nreqqef ci n tḥajet s uẓru s wadday n waman? Iwa ha qa ljawab. Mamɛlik nɛewwer x uẓru, ataf neqḍa x nnigrut cḥa azeggan. Ci useqsi nneɣni? Teccim da wa tḍeyyɛem da nɛaci n ddewla gi rxawi. Min ɣa naf iparatuten-nni? Tamesmunt-nkum nettat ɣa yetkelfen s manaya, u nettat ɣa xakum tent-ibḍan. U mermi manaya? Aseqsi-ya xas d-ijaweb ṛṛayes n tmesmunt. Yettaṣel-d zzayenɣ mendaw Ssayed Lbeḥri, igg-ik-in ɣa ɛecciya ad aneɣ isellem iparatuten-nni. Ca taf ad awen-ten-nuc. Ḍabbir uxa kulci waḍeḥ, yak? Kennaɣ malak neɣ vraiment ɣa s-tawid xunni. Wenni mi yeǧǧi yeqseḥ, ucem tessnet, teɛjib-as ɣa ixef-ines. Necc ɣa waru xas ḍiɛeɣ ag wenni. Nniɣ-ak, wa tugded ca xak cekkmeɣ. La, walakin ɣa necc cem taṣebḥant u tzemma tegged manaya-nni. Nniɣ mara teḥdajed dagi ci n ḥajet aqa-yi da nitin. A cem-ɛawneɣ gi kulci. Maca qbel ma ad ḥargeɣ. Ad tḥarged? Waxxa, ɛafak. Maca qa necc aqa-yi kunṭra u ḥarg. Walakin jjna necc min ɣa igedmeɣ da nitin. Baba meskin yehrek, wa izemma ci. Rxedmet walu. Lmuyiq tẓared mux yedwer, iqseḥ lḥal. Qqim inefɛen ɣa aḥarg. U yak nnigru nufa-s ddwa ṣafi. Maɣ a Ḥafiḍ ur tẓared ci n ḥedd a k-issexdem? Niɣ ad tẓared Ɛisa, qa-s ǧǧuɣ tɛizzed xas. Ɛisa ur izemma a k-issexdem. Ɛisa yeqseḥ bezzaf, ucem tessnet. Necc teɛjib-iyi lḥurriya. Waxxa Ḥafiḍ. Ɛafak ssiweḍ-ayi da ubrid. Maca necc aqa-yi kunṭra u ḥarg. Iwa mux tesɛdid ufuɣ-inek amezgaru g uɣerrabu-nneɣ? Mliḥ. Ɣak Ibeḥriyen, Allah iɛemmer-ha dar. D ijjen rxar, qa d manaya i nazzu. Illa din ict tnayen taccen cwiṭ ak ixef-nsen g tazgi nneɣnit. Umi twariɣ necc, wallahu aɛlam. Ssneɣ. Ssawareɣ x Ɛli d Ṣaleḥ. Inni d baba i ten-isfecḥen. Maca maɛlic, wa tegg ca di rxaḍar necc. Ssneɣ mec kisen ɣa tɛamleɣ. Ssneɣ, waxxa k-t-id-gdeɣ. Ɛafak ataf awi aɣerrabu ɣa mikaniku ḥuma as-iɛder GPS-a, yallah tusid. Waxxa ad kemmleɣ ca n leḥsab amezwar. La walu. Ssi Ḥusin aɣerrabu-ya ad iqqim da. Maɣa? Allahu aɛlam. Aɣerrabu ittas ad iɛder. Ḥuma baneɣ itijja ci en panne. D cek i yessnen. Necc nniɣ-ak waha. Yallah, s ttisir. Maca ur tettu ca ipisan-nni. Waxxa. Wa salim, cḥar ferḥeɣ ad ṣbaḥeɣ baba. Ṣbaḥ bqaɛ Ibeḥriyen, cem ur ǧi baba-m wa. Baba. Falak-inu. Aparatu-nni qa ixdem. Oh, ɛafak a yeǧǧi, ɛafak. Icka Salim, tessnem mux ixeddem niɣ lla? Cekk txedmed wa ɛazi ɛla, ssneɣ mux ixeddem ukci bu mnus. Lqahwa wa tkemmir ɣ ci uḍad. La, xerxaḍ. Jit ad ikemmel lqahwa-ines mana. Ɛafak a yeǧǧi, ɛafak. Ya, neccin ass-a d anhar ur nxeddem ci. Ur raj tqeṣṣa kikum wa. Yallah baba-inu, necc a c-jjeɣ. Ɛafak a yeǧǧi. Slama. Salim, bismillah. Tra ca wjed. Sslam a Ssi Ɛisa. Kcem twazi gguḍeɣ. Ma min yuqɛen? Iẓḍar-ak Ɛli necc wa ssufɣeɣ bu uɣerrabu? Necc wa ssufɣeɣ bu uɣerrabu ɣer rebḥar. Wwiɣ-t ad iɛder unec d Nna Sseɛd u ad as-geɣ aparatu-nni d-newza lǧemɛiyya. La, la, wa zzin. Umi tessiḍ ɣer wawar, mayemmi? Umi tegged deg wawar-inu? Ha? Sdina Sseɛd ɣas d awal-u. Sdina mi ggiɣ da di lhawa, ha? Smeḥ-iyi a Ssi Ɛisa. Faqen-awem iparatuten? Wah, yiwi-yi Sseɛd. Yallah, akidi. Waxxa. Bismillah. Allah, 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 Allah. A Si Ɛellal? A Salim. Tettiqid g upaṛaṭu-nni? Wa c ɣari ttiqt g ǧi a Salim. Mara cek lla ad tafed ɛawed lmuckil, ha? Lla a Si Ɛellal, maci ammen. Ǧi bu ɣa tebbu ttiqt gi Malek. C uggdeɣ zi upaṛaṭu-nni. Wa kem mazal teggded. Yallah, arra-nk taɣarabut, yallah. Tecrex Sidi Ṛebbi. Waxxa. Bismillah. Tura imeddukal-nec ffɣen. Taci ɣa niri mliḥ ssa d usawen. Bac mra tged aya ṛṛay tessged ɣar wawal. Ncallah. Ɣarneɣ tlata n leḥwayej, uca ad yiri kulci deg ufus-nneɣ. Ad mmeɛnin ddnafer, ad njar ɣarneɣ ibeḥriyen, ad neṭṭef ljemɛiyya deg ufus-nneɣ. Tqaḍ amu yeqseḥ a Ssi Ɛisa. Nigru qa ufin-as ddwa. Ibeḥriyen ḍeffan Ɛellal. Ma ljemɛiyya nehra ma nessiwel xas. Deg nwas-nni tečča. Ɛla ḥsab min sriɣ a ca n yiwdan ɣrin x ddnafer, qqan Nigru d aqeddac am nec. Si wwid ad iggud ɣ amezwaru-nni, maca dɣi yetfaqa. Wa ibeḥriyen maca asen ɣa tegged? Ini maca asen ɣa negg. Ama qa-neɣ jmiɛ niɣ lla? Wa qa-neɣ jmiɛ. Wa sad ɣari. Ẓer da muxsas. Isxekkwar rrimt n bnadem s min dayes d taryast. Mamec ɣa tegged ad tinid lla i wenni d ac iticcen arquz n uɣrum? Teddakkar-d taneḥbust deg ij n rḥebs imɣar wa ɣas bu tewwura. Teddakkar-d cek, wa ǧi bu n yixef-nnec. Teẓrid ifis-nni n Samir, ma yemmuzzeɣ llaḥt. Waxxa cek mara izɛef ac uqzin, ad tzɛfed ra cek ma? La walu. Maca teqqnet. Ay a weddi n Ccix Xuja, umcum-nni n Buzyan, wa. Ɛisa yessen-nna ci n ḥajet. Ur ssineɣ ci min teɛna. Ssekkaneɣ-d Samir neɛma-da, ḥedd xaneɣ icewwec. Teẓrid mara neqqim nmun, wa zzaneɣ itiwi walu. Ixeṣṣ-ic ad tessiwred ak umedduker-inek. Aqa ssiwreɣ akis. Maca nessiwel drus wah. Ɣak rḥeqq. Itxissa ad ẓaɣ akis ssiwreɣ mliḥ. Tura tseqqaḍ wa tennid walu. Wa ɣari min ɣa iniɣ. Cra hada wa d ineffeɛ. Ini ma ttafqed akidi ma lla. Nniɣ-ak cek. Twariɣ mi tennid, yeqseḥ xafi cwiṭ. D rehrac n yiddic wa yehwin. Tariṭ umaɛwes ɛawed wa yehwin. Xseɣ ad ac-iniɣ, ci cwiṭ n lweqt wan, qa twarid yalla mamec kik bdiɣ. Sidi, ɣak lweqt. Awa tɛeṭṭar awa. Alu, Samir-inu. Tabaḥt-nni aqi din. Maɛlic, mara nebda lxuṭ zgiɣ. Mani teǧǧid? Twarid-ten? Aqa ẓẓan. Ha, men tebbet. Qa tarid-ten jju waman. 40 iseggusen cek g rebḥar-a, ad tinid axmi d iɣenna. Kur aseggas iɛetta i taḥya-nni tazyud. Ssekkat ad deg-s beɛda ineqqay. Ɛlik ufiɣ nec d Malak, ad nebna taddart-nneɣ s nji waman aɛzal. Salim, xẓer akidi, tracud tenhezza. Wa. Sexdem aparatu-nni, Salim. Ad yiri d nnigru dab. Ur ǧi tḍejjmeḍ cwi Samir? Ma ɛac min das ggiɣ. Ssiwreɣ akis s ladab. Iɛawed-ayi baba. Inna-yi ira ǧi tqesḥeḍ ad akis igg lijtimaɛ n ljemɛiyya. Iwa baba mum iɛawed ci ṭṭariqa-nni n lmuɛamala. Listihza-nni mi zi ira yessawar. Iyya. Maca cem darit xas ijjen listihza ktar. Iwa العين بالعين والبادئ أظلم. Ikka min is qqan beɛda, yak? Dur tqesḥeḍ. Zeɛma cem tessned ay qesḥeɣ. Qa kur ḥedd mux k-yettemɛamal ɣ waha. Maca Samir iḍar-ayi-d ijjen xir ufaras. Yak ma d zud kti Samir g umkan n lbak. Samir xa mi gin da Tiṭṭawin. Ancugja. Iwa bniti-inu ɣir ad sas. Qa nni ci ɣa yaggjen. Xza, xza, Ɛisa Ɛellal, cin ḥajet tabarkant. Ur twariɣ walu, sidi. Iɣḍes, iweḍḍa. Jbed akid-i traca, jbed, jbed. Wa nicin, ur ma ɣasent. أوه. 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 Icmet-aneɣ. Xas. Mux temsar a Salim? Ic tessexdmeḍ aparatu niɣ lla? Qa tesrid-as zeɛma qa ɛad ixeddem. Hiya aparatu-ya wa zzayes ca. Qa d mani ira ggteɣ. Ruxa Samir ax-aneɣ ijj yiwd abuṣa. Ssneɣ ila traja c triṭa n taddart. Wah, d tidet, aṭas n icen taqdimt. Uqed tebɛed atan jdid xni tazu xni taqdimt. بارك الله فيك. Xanec ɛemmas a tettu. Nniɣ-ac? Melmi lintixabat n ljemɛiyya? Ḥra ḥra, wa ssin mimmi. Sma yegg. Waqt s triṭa n taddart xni nsiwed iman-i. Ad iɛawen Ṛebbi. Yak tɣast nican? Ɣaseɣ-t kter tmarat. Ɛemmi d axeqqa. Aqca gring. Rmi ma ḥajet ay aqayd. Raḥ idda. Min da tegged? Kkiɣ-tt s abrid wa. Imi mi tbedded? Uḥra uxabd. Yalla xwassa. Wassa uci ḥessben a Si Samir. Agujay ssaɣ umri. Abrid sɛam ya ṣaḥbi. Yalla yemma ad hariɣ waldik. Acu n uxxam di pubrit maca dag nneɣ nefs xakum. Yalla ruḥ. twariɣ ci n ḥajet maci tenni nettat aqa-t din. Wellah ma ssneɣ min ɣa iniɣ i ibeḥriyen. Baba, tiq dagi. Wellah illa ci n ḥajet aqa-t din. Ha tiqeɣ. Ibeḥriyen ad tiqqen. Ibeḥriyen-a kisen ssiwreɣ nnit. Ibeḥriyen-a yeǧǧa wa ḥdajen bu wawar. Ibeḥriyen ḥdajen wa d asen ɣa ifekken imxumbar n tṛacciwin-nsen. Baba-inu iɛizzen, d Ṛebbi ɛad txeyqeḍ xa, yak? Nec ɛemmas a xam xeyqeɣ a yeǧǧi. Uḥreɣ. Akka lḥeṭ. Ssens ad gi rxar a baba. Cḥal iqseḥ ad tegged ca n lḥajet ad ac-tɣir teqḍit ḥaja. Uca ira ikk-d drus n rrɛed ad ac-ihdem marra min tuɣa tebnit. Zeɛma rrɛed izemma ad ihdem reḥyuḍ? Aṭas n rexyarat i d-ttasen ɣer tmeddit. Maca mɣa tenqar tfuct, tban-d tidet tuṣṣeg am tisit. Ma ɣa teggid a mmu Buzyan, ma ɣa? Tsemḥed deg umeddukal-nnec ɣar-c ṭṭmeɛ. Imi wa as-truḥed ad as-tinid min tuɣa texsed ad tegged? Ɛellal qa netta wa c-iqqar ula mara din ca n lḥajet dayes nnfeɛ-nnec. U ɛawed, imi wa truḥed ad as-tinid belli d Ɛisa i yuman ad c-ɣas tṛacca? Ḥcuma xak a Buzyan, ḥcuma. Tiwci ruḥ ɣas. Qa wenni d ameddukal-nnec. Nniɣ-ac a Yuma? Aqa-yi a Mḥend. Iqedduḥen n uparatu-nni wa qeṭṭin walu. A twarid ad gadeɣ x iḍan-inu uɣarbu ad asent-iniɣ. Tessned Dda Ḥmed ma? Iyyih. Ɣar din taɣrudt temɣar, temɣar s waṭas. Ibareḥ ɛeyṭeɣ i lwazir ɣas qaɛdeɣ, nniɣ-as wa ɣari bu rweqt. Man lwazir a Mḥend? Mec yuɣi suq yuɛa, mec yuɣi? Lwazir n timra. Ibareḥ-ayi-d, inna-yasen ibeḥriyen kunet hanin. Mḥend, aqa-c mliḥ g reɛqer-inek? Ac qa ixeṣṣ-ayi reɛqer-ik i k-itɛarden cek? Wa xas tagi tsaɛet, aqa Allah iḥsen ɛawen, twuri traḥ-as reɛqer. Ḍha ira txarrased deg umeddukal-ik. Qqim day meskin. Nec beɛda qa ur fehmeɣ walu. Aparatu-nni ur yenfiɛ gi walu qaɛ. Aparatu-nni ya yexṣa, ya 100 gi 100 dinna inna ci n tḥajet. Ad c-necreḥ ad kemmreɣ. Giɣ mliḥ zenzeɣ tifrwin-nni, ssneɣ illa manaya wa yettkemmir. Meskin Ɛellal wa yestihec qaɛ manaya. Iwa manta iggin ṛṛay n yeǧǧi-s? Mamec twariɣ, malak wa zemma wa teg ca n ḥajet wa ǧi bu tenni nettat. A wala illa xmi wtan ɣer lbaz, Allah yeḥfeḍ. Aqa murad isalaḍir upaṭrun yebda yettcedca. Min teqqaḍ? Ctuɣ s ad ssidfeɣ ɛad ṣafa. Abti wa qqiment ssadafent ḥedd. Ya Sidi Ṛebbi, mamec ɣa temsaɛ rexxu qaɛ. Waxxa ad am ɣa yeqqes rḥar, ad am-d-ɛawdeɣ ɛawed. Ejj yeǧǧi ma traḥ ad tkemmer tɣuri-nnes. Aya wa Layla. Awa ha tt-jjeɣ ad tkemmer tɣuri-nnes. Mara ggin-aneɣ da ljamiɛa. Iwa qecceɛ tarcent-nni, qecceɛ. Mi ǧǧaɣ ana wi tɣaycen rexxu. Xedmet walu, kulci walu. Yalla, am tqecceɛ nnit. X umezgaru ur neẓri walu. Arami tɛedda ci n 4 n tsaɛatin ma kter, ɛad tebda tṛacca-nni tnezzi. Qa netta nigru wa yetqarrib ɣer tṛacca ar d ays-nɣan yaɣ n iselman. Ḥtta nuxni teẓrim nnigru-nni, mu neẓri mec iqqar? Ur t-ẓriɣ bu mliḥ. Maca tḍha-d ci n ḥajet d taberkant, umbeɛd teɣḍes. Wa hiya aparatu-nni ur qim iseǧǧeḥ i walu. Ma ɣa mi ra dakum qqaɣ qbel. Nnigru iqseḥ. Wa itigged zi tqedduḥt itqaqumen s wadday n waman. Mara nnigru n rebḥa iḍiɛan, qa wenni n lbariya ǧǧan-aɣ. Istiɣ lbuziyan d rarak n yeǧǧi-s, ḥuma ad ifaq tamunt ibeḥriyen. Mermi ma ssiwreɣ did-m, tejbded baba. Iɛeqqed ick d udat-inek, ha? Wellah ma neqḍa xas s tmayin. Nnigru n rebḥa, nnigru n rbar. Iwa in-as i Malak a k-ttakka c uqedduḥ i nnigru n rbar. Malak bezzaf xak, a ccmat. Malak bezzaf xak. Yallah, kul ijj ad iɣza ma yesɛi. Ɛafa. Wellah ila ɛemmas ur ḥisseɣ s ixef-inu xseɣ ad fecreɣ am twara-tta. Min teqqaḍ a Malak? Tecc mi ɣa yinin awar-a? Ay hay. Baba meskin sxiqeɣ-t. Ttḥissiɣ zzag-s mḥeṭṭem. Tara ixs zzag ifaḥ. Ṣaḥa necc sxiqeɣ-t. Cuf a Malak. Ur ssemɣur ci timesrayin, fekka mliḥ gi min da tzud ad tged. Mumkin ad yiri uparatu-nni yexsa. Zumma tessned. Ɛawed cem raja ibeḥriyen nneɣni. Qa ibeḥriyen nneɣni ruxi ɣanin ad aggden. Ɛawed u ɣa izɛmen ad iɣama x ij uparatu iqeṭṭi walu. Maca qa menṭiqiyan a Malak izemma ad yiri ij uparatu gi mi ixsa. Yih, maca ibeḥriyen ur ssnen ci manaya. Iwa cerreḥ-asen-t. Wellah ila yejja-t-id baba. Ibeḥriyen ur qqimen ci ḥda jjnawar. Ibeḥriyen a zzun ɣasen ifekken di racciwin-nsen.